Who is the Rishi saying it? Amanamiyama. The Yinaki Varaka. Now, Misa, here, now we bow in a sea by. To a Yakan he was a Lanja with a Dokayo Pura Java. Thing I see on the Miyashima, Swazi Jima. You are not being Lali, see Dolly, go. Nay, Mania, the Dali Pada, that on the Dali Pada. He Utapa came and Lucy, now we see the Garcia, Langlam, the Latin, Diana, the Senate, Yogi, the Dice. A shed job, a she was looking. Tila, Pietoma, Tamari Pietoma, Mat Pietoma, I go to the Wemma. Mayon tapu, Machetapu, Machotapu solution. Ariboguaro, the making yet high water, you know, and Yamatia, Alco, Lady with a Johnny or Diana, is 50 over. They are to never dead over. I want to Pal Lambado, may it high, making it high. Me come medium me to happen. I don't know, Fiotapa, me lean ya. Me COVID over me with a lower methodology. When I saw the wing of yoga, Tata Saji 6 1 Ariha. A bit when I tap it. A bit when I was Roshi and say her. The needed the new body. So I see that up. Tell me let up at it, so I see that up at it. You know, I think I need to have a solution level to be charged. I need to let up at it. There are people who are health conscious, so they take food which contains nutriments, food and drinks which contain nutriments. They take fresh air and so on regularly. So too with the mental aspect, you have to consume or take in this Dhammoja, spiritual nutriments, regularly or fully. Now in the case of the mental aspect as well as in the both in the physical and mental aspect, there are things which are contradictory, which can be dangerous, which can be harmful if you take or consume that. Pardon me. So you have to avoid them. If you don't avoid them, then you won't be able to gain the full aspect of your nutriments, whether it's physical nutriments or mental nutriments. What you should avoid, what should be avoided, should be avoided. What has to be avoided, should be avoided. For instance, when you have to take some vitamins, which can cure certain diseases, or you take some food in order to overcome certain diseases, there are contradictory elements or opposing elements, harmful elements in short, which can obstruct these nutriments, bad elements. And the doctors would say, would advise you to abstain or to avoid all these things. Then if you are very conscious of your health, you've got to be careful about these things. You need to possess these two qualities, that is detesting and fearing these dangerous, harmful elements. You need to avoid them. So do with the mental aspect, understanding that there are things which can cause physical, mental, and physical, verbal and mental impurities, which are harmful to your practice, which are harmful to your body and mind. You've got to, if you're knowing them, you've got to avoid them. They are unskillful
states, unskillful dhamma, then you need to avoid them. So you need to possess these two mental powers, as we have discussed at some time in the past. Hiri ottappa, detesting and fearing harmful things. That is the prerequisite. These are necessary as a forerunner in the practice. These two mental powers are necessary. During the practice, you need to possess these two mental powers, hiri bala, ottappa bala. The power of moral shame and the power of moral fear. So the power of detesting and fearing these unskillful things, and detesting and fearing the unwholesome, immoral consequences, bad consequences. So if you are conscious of your health physically, you avoid harmful food. So too, if you are conscious of your mental strength, then you should possess these two mental powers, hiri bala, ottappa bala, in order to avoid these harmful elements, harmful states. Especially during the practice, for the yogis it is important to possess these two things. And the analogy given is when you are on a journey, taking a journey, traveling on a journey with a vehicle, you need a good back rest to rest your back. Otherwise you will fall off. A back rest where you can hang on, you can control yourself, you can rest your back at ease so that you won't fall off. Then you'll be able to travel comfortably. If there is no back rest, the back rest is given, the analogy of the back rest is given to hiri ottappa. Hiri ottappa are like back rest, and if you don't possess them, then you will fall off. You might get injured even. So yogis should also possess this back rest in the form of hiri ottappa, otherwise they will not be able to sustain your mindfulness nor deepen their concentration. And if you don't possess these two mental powers, then unskillfulness is bound to enter your stream of consciousness. Then you will fall off this making vehicle, the vehicle of the Eightfold Path, vehicle traveling towards the ultimate peace. Then you will not be able to control yourself. Instead, you might fall off and get injured, and there will be no progress in the practice. If you have this back rest in the form of hiri ottappa, then you are bound to develop these mental powers, beginning with saddha and so on. All these mental powers will be developed. Then you are bound to strengthen your practice day by day, so that your mind will become powerful and very effective. And then when you gain insight, they will become very powerful. The show Siavani at Yoga. Sajina Sava, Arapi did the Asasai, Louis. To the Pizzi, the Taupa, Sravali. To the Shua, the Pizza. Sasa, similar to a Lord Halia, Pazaro, Italy, took up Peter Telly. I took up a Pia also with yourself near Pizzi, the paper. Kurema took up Peter Maconi trying that the Yapi, Pizzi, Toyata. Shooting Peter body, Kawera, Pukona. Shooting Kawera Council. Materials are shown counting. There is a very sure. Udiatu Daga Tera or Madera or Tom Young Tree, La Wadi, teaching that ship.
အခုလိုတရားရှိမှလည်းပြီးတာပဲဆိုတဲ့သဘောမျိုးနဲ့မရပါဘူးမတည့်တဲ့အကုသိုလ်ကိလေသာတွေဒီဝရဏတရားတွေရှောင်နိုင်တိမ့်နိုင်ပါမှဒီအလုတ်ကအောင်မြင်တဲ့အလုတ်ပါမလွှဲတာလို့ကိုကအားကလဲလို့စိတ်ပိုက်ဆိုင်ရာအားလဲလို့အသိဉာဏ်ကမရင့်ကျက်သေးလို့ခံလိုက်ရတာပါအမှန်ကတော့သူတို့ကိုကာကွယ်နိုင်လို့ကောင်းနေပဲသူတို့ဖြစ်เสียကြုံပြီဆိုလို့ရှိရင်ခန္ဓာရှိဖို့ဒါကောင်းနေတယ်ခန္ဓာရှိပြီးကောင်းနေတယ်ဒါတော့သူတို့ကိုတွန်းလှန်နိုင်ဖို့ရမယ်တွန်းလှန်နိုင်ဖို့ရနဲ့အကောင်းဆုံးနဲ့ကြုံဖို့ရအတွက်စိတ်ကိုအားရှိအောင်အခုလိုအားတွေဖြည့်ပေးရပါတယ်တတ္တဆရာအားတွေဖြည့်ပေးရပါတယ်တတ္တဆရာအားတွေဖြည့်ရေးမှာဒီဥတ္တပဟာအများကြီးအထောက်ပြုပါတယ်အားတွေဖြည့်ပါဘူးအထူးသဖြင့်မတည့်တဲ့စာတွေရှောင်တတ်လို့ရှိဘယ်ဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ်ဒီစိတ်တရားတွေကောင်းကောင်းရှောင်တတ်တော့အနှောက်အယှက်တော်တော်လေးကျင်တတ်ပါတယ်နှောက်ယှက်ကင်းပြီးအားတွေရှိလာတတ်ပါတယ်အသိဉာဏ်တွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်းဘဝဟာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဟာဟောစိတ်ပိုင်းဟာရင့်ကျက်လာတတ်ပါတယ်ဘဝဟာရင့်ကျက်လာတတ်ပါတယ်ဝိသုခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာလိုအပ်တဲ့အားဖြစ်ပြီးတဲ့ဩဇာတတ်တွေမရောက်လို့ရှိရင်အားနည်းပါတယ်အားနည်းလို့ရှိရင်မလှုပ်ရှားနိုင်ပါဘူးထူးခြားတဲ့ဩဇာတတ်တွေပေါ့ဒီဗီတာမင် B လိုဟာမျိုးပေါ့ဗီတာမင် B1 တို့ B2 တို့ B6 တို့ B12 တို့ဆိုတာဒါတွေမြောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လိုတဲ့အားတွေမပြည့်ပါဘူးမရင့်ကျက်ပါဘူးဒါတော့လိုတဲ့အားတွေကိုယ်ထဲမှာမရောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်ကအားနည်းတယ်မရင့်ကျက်ဘူးမရင့်ကျက်ရင်မကြမ်းပါစေအကြောင်းနဲ့မကြမ်းပါစေအကြောင်းကိုမတွန်းလှန်နိုင်ဘူးမကြမ်းပါစေအကြောင်းနဲ့ကျုံတဲ့အခါမှာလည်းလိမ့်သွားတာပဲဒါလိုပါပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာခွေးတို့တွေရဲ့စိတ်ဟာမတိဟုဒီမှာအဝိဇ္ဇာတာယာတောင်းတမှုတဏှာပေါ့မျိုးအနေနဲ့အရင်ကပါလာတာဖြစ်တော့အခုလိုသတိထားနည်းနဲ့ထိတိရောက်ရောက်အောင်မြင်မြင်ကြိုတင်ပြီးတော့ပြုပြင်မထားလို့ရှိတယ်စိတ်အားပြေအောင်ကြိုတင်ကာကွယ်မှုတွေပေါ့လေလုပ်မထားလို့ရှိတယ်စိတ်ရင့်ကြအောင်လုပ်မထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဇာတောတမောဟဖြစ်เสียနဲ့ကြုံကြလို့ရှိရင်မခံနိုင်ဘူးဘာဖြစ်လို့စိတ်ကရောတဲ့အားတွေရှိတော့အားနေနေတယ်အားရှိမှခုနပြောခဲ့တဲ့အားတွေရှိလာမှအားတောက်တင်းတာတမ်းမာတာအတိအကျနေဖြစ်မှလည်းရင့်ကျက်တာဒီတော့တစ်ပင်လေးများဟာသေးငယ်နေလို့ရှိရင်မိုးတံလေးတံအထီပါဒမခံနိုင်ဘူးနှုတ်နေလို့ရှိရင်လည်းပဲထိလိုက်တာနဲ့ပဲပျက်စီးသွားတယ်ရှိတတ်ပါတယ်ဒီကတော့တစ်ပင်ကထွားလာပြီဆိုရင်တွန်းလှန်နိုင်တဲ့အားတွေဒီမှာတဖြည်းဖြည်းပါလာတယ်ထိတ်ပြီးတော့ရင့်လာလို့ရှိရင်လည်းမိုးတံလေးတံအပူအေးတံပေါ့လေထိပါတာခံနိုင်တာဒီအားကောင်းလေလေတန်ဆွမ်းလာလေလေဖြစ်လာတာတန်ဆွမ်းလာလေလေတွန်းလှန်နိုင်လေလေရင့်ကျက်လာလေလေဓာန်ခံနိုင်လေလေပဲဘုရားတို့စိတ်အစဉ်လည်းပဲဒီတိုင်းလုပ်ရမှာပဲခုနအားတွေထည့်ပြီးတော့စိတ်ကိုကြီးထွားအောင်လုပ်ပေးဖို့အတိညာဏ်လေးအစဉ်စဉ်ထည့်သွင်းပြီးတော့ရင့်ကျက်အောင်ပြုလုပ်ပေးဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတာပါလေဓမ္မသာကိုစိတ်အစဉ်မှာလိုအပ်တဲ့အားတွေဖြစ်ပြီးတော့တောက်နောက်တင်းတင်းတန်တန်ဆွမ်းဆွမ်းဖြစ်ပြီးတော့အတိညာဏ်လေးလည်းဖြစ်ပြီးတော့ရင့်ကျက်ပါအားရှိမှခုနကိလေသာကိုလည်းတွန်းလှန်နိုင်ပါတယ်ရင့်ကျက်မှကောင်းဆိုးလောကဓာတ်နဲ့လောကဓာတ်တောင်ခံနိုင်ရှိပါတယ်စိတ်ပဲမြတ်ထားနိုင်ပါတယ်အဆိုးနဲ့တွေ့လည်းပဲဝမတာလားဝမနေလားအကောင်းနဲ့တွေ့လည်းဝမနေလားအကောင်းအဆိုးနှစ်ခုရပါဘူးပဲမြတ်စွာထားနိုင်တဲ့စိတ်ရဲ့အည်သွေးဟာလူတိုင်းအဖို့သိလိုအပ်ပါတယ်ပြောလို့ရှိရင်တော့ပြတိုင်းတောင်လို့ပေါ့လေပြတိုင်းတောင်ဟာ
ဘယ်လိုအနေထားရှိရှိဘယ်လိုပဲသူ့ကိုတုတ်ချလိုက်လှုပ်ရှားလိုက်မှတ်နေတာပဲလဲမသွားဘူးဒီမှာအဲ့ဒီအနေထားမျိုးဖြစ်အောင်လို့ပရိတိသံတရားကအာမခံချက်ရှိပါတယ်ကိန်းဒီအာမခံချက်ရှိပါတယ်လှုပ်ကြည့်ဖြစ်လာလိမ့်မယ်စိတ်ဒီအားရှိလာတဲ့အခါမှာကိလေသာကိုတွန်းလှန်နိုင်တာပဲအတိညာဏ်ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာကောင်းဆိုးနဲ့ဂျုံတဲ့အခါမျိုးမှာခန္ဓာရည်ရှိလာလိမ့်မယ်စိတ်ပဲမဲ့စွာထားနိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေကိုယ်တွေ့နဲ့ဆုံးဖြတ်နိုင်အောင်ဒီမှာနေတဲ့အခိုက်အတန့်မှာတော့စနိုင်ဆုံးခန္ဓာဟေယုတ္တပဒီအားနှစ်ခုပြည့်စုံတာထားပြီးတော့ပေါ့လေအမြဲတည်းတတ္တစာရည်တဲ့အားသူတည်းဝိရိယတတိသမာဓိပညာအားတွေပေါ့လေစက္ကန့်လေးမှထည့်ပြီးဖို့လိုတယ်ဆိုတာမြင်ဖို့ပါပဲ Some doctors would prescribe or would advise that you can eat anything because you need nutriments, but they will also add you take some like antidote or something to do away with these harmful elements, like antidote. So, because in the food there are elements which can be harmful. So they prescribe, not all, some prescribe some antidote or something which will do away with these undesirable food elements. So it is better rather than taking unwholesome food and using antidote or some remedy in order to do away with unwholesome, undesirable elements, it is better to prevent, not to take bad things from the beginning, like the saying prevention is the best cure. So avoid unwholesome things. Take only wholesome things. In the case of the practice, there's no such thing as you can take both wholesome or unwholesome things. You have to avoid unwholesome things, definitely, and take only wholesome things. There are unwholesome things like kilesas, defilements, negative emotions, tormenting, torturing elements, and then these nivaranas, hindrances to progress. All these things are to be avoided. They are unwholesome, like unwholesome food. If you are unavoidably overcome, overwhelmed, or invaded by these elements, kilesas, negative things, then unavoidably, then you will not be able to cultivate insight. In fact, the best thing is prevention. So, if you are able to avoid them and take only good things, only skillful things, practice skillful things, then you'll be able to develop the power of resistance and repelling. You'll be able to repel undesirable things, and you'll be able to develop your own mental resistance. And you've got to energize your mind in this way with the mental powers such as saddha, faith and confidence, and so on. And for this, towards this end, hiri ottappa, this moral shame, moral fear, are very supportive, especially in avoiding undesirable elements, negative things, which are harmful, which are dangerous. Like the case of the tree, if a tree is not so strong, then it is bound to be destroyed by unadvanced elements. So, in the practice of Satipatthana,
it is necessary to avoid these undesirable elements, negative elements, in order to energize your mind and gain insight. When you will be able to gain or attain the real maturity of your life and your mind. Now you have to, just as you consume or you put in your material nutriments in the body in order to strengthen your body, otherwise you'll be weak and you'll be able to do your everyday work. So in that case, you got to consume vitamins, take vitamins and some essential elements in order to supplement your food so that you gain strength and you'll be able to move about. So if you cannot gain energy, there will be no maturity and you will be unhealthy, so that your resistance, your power of resistance will be very weak. So too with the mental aspect. There are two unwholesome things, unskillful things, namely avijja, tanha, ignorance and desire or craving. Two kinds of ignorance, and not two kinds of unknowing, simple unknowing and not knowing wrongly. So these avijja and tanha are the bad elements. They are with us in the latent form all along our lifetimes. Now, with the practice of Satipatthana, we got to develop our mind and prevent these avijja and tanha from arising in the stream of consciousness. If we reach the stage of maturity, even if we don't reach the maturity, then you will not be able to develop resistance against these unwholesome things, raga, dosa, moha, passion, malice and delusion. Then you'll be able to repel them. You'll be able to develop resistance because your mind is very weak. Only when your mind is strong, you will be able and cultivate knowledge, will you be able to reach the maturity and gain resistance and the power of repelling. Like the case of the tree, if the tree is very small and tender, then it will not be able to withstand the adverse weather conditions. It will be destroyed by these adverse weather conditions. Then, only when the tree becomes developed, the tree grows well, it will be able to gain resistance. When it reaches maturity, then it will be able to repel heat and cold, and you'll be able to resist against these adverse weather conditions. So as much as the energy is strong, you will be powerful, and there will be your resistance power also will go up. And when you have maturity, then you'll be able to possess stamina. So too with the mind. When you energize your mind with the practice, develop knowledge, then you are uplifting your mind, thereby you are fulfilled with the spiritual energy, spiritual nutriments. And when you cultivate knowledge and insight, you become matured, and you'll be able to repel or overcome these negative elements called kilesas. Only when you are strong, you will be able to repel them. And when you reach the maturity, you will be able to withstand the adverse worldly conditions, good and bad worldly conditions. And you will neither be glad nor sad about desirable and undesirable objects. You will be able to become balanced between these good and bad things and view them with equanimity.
that is required for everybody. Like a kind of door, if you throw the door, it will always sit and never fall off. So also with the practice, with the Satipatthana. Satipatthana gives assurance to the practicer to energize their mind so that they can develop this power of repelling and resistance, and with the knowledge they will be able to possess stamina and be able to view good and bad aspects of life in a balanced attitude with equanimity. In order to reach that stage, you should possess these two wholesome, skillful mental powers, namely hiri or tapa, beginning with saddha, faith and confidence, and virya, energy, sati, samadhi and panya, every second of the time. လက်တွေ့သဘောနဲ့ရှေ့ကြောက်ဆိုတဲ့ဟာလေးတွေနဲ့ပုံစံလေးထုတ်ပြီးတော့ရှင်းပြစီဦးဒီပ္ပရဲ့အကျိုးကိုအပြည့်အဝခံစားလို့တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးဒီတရားကိုလည်းအပြည့်အဝယုံကြည်တယ်တကယ်ရှုမှတ်တဲ့အခါမျိုးမှာလည်းပဲအမှတ်လွတ်မှာပေါ့မလိုလားမတ်တယ်လို့တတိတွေမဲ့ပြီးတော့ကိလေသာတွေစိတ်စီဝင်လာမှာပေါ့ယွန်တတ်တယ်ကြောက်တတ်တယ်အဲ့ဒီစိတ်ကလေးတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်ဒီစိတ်ကလေးတွေကတ်လာလို့ရှိရင်တော့ဒီယောဂီဟာအမှတ်စိတ်မှတ်လာတော့တာပဲဒါတော့သူလောနဲ့မဝေခွဲနိုင်မှုတွေစဉ်းစားမှုတွေဒါတွေကအနှောက်အယှက်တွေပဲဆိုတာဒီနာလည်းပြီးတော့ခုနယုံမတန်တရားတွေဝင်လာမှာဝေဖန်စဉ်းစားမှုတွေဖြစ်လာမှာအလုတ်ကိုအနှောက်အယှက်ပြုတတ်တဲ့စဉ်းစားဝေဖန်မှုတွေဟာပေါ့လေလက်တွေ့အရာမှာတော့အထောက်အကူမပြုဘူးဆိုတာဒီနာလည်းပြီးတော့အဲ့ဒါတွေနဲ့အချိန်ကုန်နေပါပေါ့လေညွန်းလာကြောက်လာအဲ့ဒါဟိယုတ္တပခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒါလက်တွေ့ဟိယုတ္တပပဲအဲ့ဒါလိုဟိယုတ္တပမျိုးကတ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီယောဂီဟာအထူးကြောင့်ညထားပြီးတော့ဆွဲဆွဲမြဲမြဲရှုနိုင်လာတော့တာပါပဲဆိုကြပါစို့အဲ့ဒီဟိယုတ္တပမကတ်ခင်ကဆိုလို့ရှိရင်ဈဉ္ညာလျှောက်တဲ့အခါမှာအညောင်းကြီးလောက်ပဲညာလန်းနဲ့ပယ်လန်းနဲ့ကြွရတယ်ချတယ်တော့ဘုကြွရတယ်လှမ်းတယ်ချတယ်မေးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ဒါလျှောက်တယ်မှတ်တယ်ပြောတာပါပဲကြွတဲ့ခဏမှာဒီလိုပါဠိကြည့်သွားတယ်ဆိုတော့ကြောင်းကြောင်သွားတယ်လမ်းတဲ့ခဏခြားတဲ့ခဏမှာမှပါဠိကြည့်တယ်ဆိုတော့ကြောင်းကြောင်သွားတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့စိတ်ဓာတ်ကစီအားဆိုင်ပြီးတော့ရှိမှတ်တဲ့သဘောရှိမှမရှိဘူးဒီတော့အမှတ်လို့မှာကိုလည်းပဲယုံမိုးရမှာမှတ်လို့ပြီးတော့ကိလေသာဝင်မှာလည်းပဲယုံမိုးရမှာမသိဘူးကြောက်ရမှာလည်းမသိဘူးလုပ်ငန်းကြီးမမြတ်တဲ့လုပ်ငန်းကြီးပြက်သွားမှာကိုလည်းပဲယုံရမှာကြောက်ရမှာမသိဘူးဆိုတော့ကပ်ပေါ်ပဲလုပ်တာစိတ္တဝတ္တပကတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြွားမှုလမ်းမှုချမှုလေးတွေဖြည်းဖြည်းသာသာလေးလုပ်လာတော့တာပဲနော်ချိန်ပြီးတော့အားစိတ်ပြီးတော့ဖတ်တော့တာပဲနော်ချိန်ထားတာကဇန်အားတွေပါတယ်ဇန်တော့အားထဲမှာတည်းမသားပါဘူးအားကိုအထောက်ကူပြုစီနိုင်တဲ့ထိရောက်မှုကိုထိရောက်အောင်သူကလုပ်ပေးပါတယ်ကြောင်းရစိတ်တဲ့အားပါတယ်ဒီကွင်းအောင်ဒီရှိမှတဲ့စိတ်ရောက်တော့ဒီတော့သွေးမြတ်စွာရှုမိတဲ့တတိအားလည်းပါလာတယ်သမာဓိအားလည်းပါလာတယ်တိတိကျကျချိန်သားရဲ့စီအားဆက်ပြီးတော့သွေးမြတ်စွာရှုရအောင်မှစိတ်ကလေးစိုက်ကြသွားလို့အားပြည့်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြွားတဲ့ကာလမှာပေါ့လေဒီလိုယောဂီတွေပြောကြတယ်ဘာတွေ့တယ်ဆိုရင်ပေါ့သွားတယ်ဖြစ်အောက်ကနေတွန်းတင်လိုက်လို့ဖြစ်သွားတယ်ဖြစ်သဘာဝစိတ်ကိုသူတို့ပြောလာတယ်အဲ့ဒါပညာပဲပညာပလတ်ပဲလာတဲ့ကာလမှာလည်းအောက်ကနေတွန်းလိုက်သလိုဖြစ်စသည်ပေါ့လေဒါကြီးပြောနေတယ်နှိမ့်ချတဲ့ခါမှာလည်းလှုပ်လိုက်တဲ့ခါမှာပေါ်ရင်လည်းပေါ်သွားတယ်ဖြစ်ကျမ်းပေါ်မြေကြီးပေါ်နေမိတဲ့ခါကျတော့ပြီးသွားတယ်ဖြစ်လေးသွားတယ်ဖြစ်
တင်းသွားတယ်ဗျာကြက်သွားတယ်ဗျာဆိုတာစသည်ကကြီးဒါကြီးအားတွေဝင်လာတာပေါ့ကြောက်ကြဆိုင်တော့ဆွေးမြဲစွာတတိဖြစ်ပြီးတော့သူစိုက်မှုသမာဓိဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီသဘောမှန်နေဖြစ်ခိုက်ရှိမှသဘာဝမြင်နေဆိုတဲ့သဘာဝတွေမြင်လာတာဟောတဲ့ဟုတ်ပါလားသိတာလေဒါလည်းမဟုတ်ဘူးတချို့ယူသေးတဲ့ယောဂီတွေဆိုလို့ရှိရင်ကြွားစေလှမ်းစေချစေမှယူသေးတယ်ရှိမှတော့ကြီးကြီးသာသာလေးရဲ့လူမာလေးလိုလုပ်တယ်ဆိုတော့အကြွခင်ကြွလို့တဲ့စိတ်ကြွလို့တဲ့စိတ်ကြောင့်ကြွရုပ်အစဉ်စဉ်မလှမ်းခင်လှမ်းလို့တဲ့စိတ်လှမ်းမှုအစဉ်စဉ်မချခင်ချလို့တဲ့စိတ်ချမှုအစဉ်စဉ်ဒီကြွမှုလှမ်းမှုချမှုမှာရုပ်တက်တယ်မဟုတ်ဖဲနဲ့ဒီထဲမှာနာနေပါနေတယ်ဆိုတာပေါ့လေရုပ်ရပြောတတ်လာတယ်ကြွတော့မယ်အပြုကြွခြင်းနဲ့စိတ်ဒါလည်းဒီလေးအမှတ်တည်လိုက်တယ်ကြွမှုအစဉ်စဉ်ဒါတွေလည်းတည်လိုက်တယ်လမ်းစေခဏမှာလည်းပဲလမ်းခြင်းနဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နဲ့လှမ်းရုပ်အစဉ်စဉ်ခြားစေခဏမှာလည်းပဲခြားခြင်းနဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နဲ့ခြားရုပ်အစဉ်စဉ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးနာနဲ့ရုပ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးဒါလေးတွေကလည်းတည်တယ်အဲ့ဒါလေးတွေကလည်းသူခိုက်တာနဲ့သူပေါ့လေအဟောက်ပြအပြစ်ဆက်ဆိုတာပါတေးသေးချာချာတည်လာတဲ့တော့အဲ့တော့ဖြစ်ခိုက်ရှိမှသဘာဝမြင်သည်ဆိုတာပေါ့လေကောင်းကောင်းကြီးတည်လာတာပဲနာမ်သဘာဝရုပ်သဘာဝအကြောင်းသဘာဝအကျိုးသဘာဝဒါလေးသိလာတာပဲအဲ့ဒါအားတွေဖြစ်လာတာပေါ့အားတွေဖြစ်လာတာအရင်ဖြစ်လိုက်လို့ရှိရင်ကြွလန်းချပြုတဲ့အခါမျိုးမှာအမှတ်လွတ်သွားပါမလိုလားတာအမှတ်လွတ်ရင်ကိရိတာတွေဝင်တယ်ညဉ့်ညမ်းသွားတယ်အလုပ်တွေလည်းပြည့်တယ်ဆိုတာယွန်တတ်တာကြောက်တတ်တာပေါ့အဲ့ဒီယွန်တတ်ကြောက်တတ်တဲ့ဟိယုတ်တတ်ပါသွားအားဟာကျွမှရေးမှဘလောက်အထောက်ကူပြုတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါစဉ်းစားကြည့်ဖို့ပါပဲနော်အဲ့ဒါလို့ဟိယုတ်တပါကတ်လာတဲ့ယောဂီဟာဉာဏ်လည်းပဲနေတိုင်းနေတိုင်းတက်နေတာတခဏလေးပဲဉာဏ်ကြီးပြည့်စုံသွားနိုင်တယ်လောက်ကြည့်အမခံအဲ့တခုတော့ရှိတယ်ပေါ့လေကြွားလန်းချမှတ်နေတဲ့အခါမှာဒါကဘာလဲဘယ်လိုလဲဆိုတာပေါ့လေဘာကြောင့်လဲဆိုတာတော့အဲ့ဒါစဉ်းစားမှုတွေဝင်လာလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါတော့အမမခံဘူးအဲ့ဒါတွေအနောက်ကျက်ပဲအဲ့ဒါတွေအကြီးကျယ်နောက်ကျက်ပဲဒါပဲတရားထုတ်ရမှာဒီပဋိသင်္ကနာပလဆိုတာပေါ့လေစင်ရင်တုံးသွားအားအသုံးချဖို့မဟုတ်ပါဘူးဘာဝနာသွားအားကိုအသုံးချဖို့ပါအခုလိုရှုမှတ်ပြီးတော့တိုးတက်တဲ့စိတ်သွားအားတွေထုတ်ယူရတာပါစဉ်းစားနေလို့ရှိရင်ဒီတိုးတက်လာတဲ့သွားအားတွေဘယ်ဖြစ်တော့မလဲဘယ်ရတော့မလဲစဉ်းစားတဲ့သွားအားပဲရှိတော့စဉ်းစားတဲ့ဉာဏ်မရှိတော့စဉ်းစားတဲ့ဉာဏ်တကယ်သဘာဝအဖြစ်ကိုထိထိရောက်ရောက်မသိပါဘူးအခုဒီမှာတရားထုတ်တယ်ဆိုတာသဘာဝစိတ်တွေကိုယ်ရဲ့သဘာဝစိတ်တွေနာယုတ်တိကြောင့်ကျုပ်ဆက်ပုံလေးဒါတွေသိရအောင်လို့အထုတ်တာပါအထုတ်တော့ဒီခါမျိုးမှာပဋိသင်္ကနာဗလာဆင်ញင်တုံသွမ်းအားကိုအသုံးချနေလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါအကြီးကျယ်နောက်ကျက်တာဒါပဲအဲ့ဒါအတွက်တော့အဲ့လိုပုံကိုယ်တွေတော့အမှမခံဘူးအဲ့ဒါတကယ်ညံပါလို့ဟိုဟာကိုလက်ကင်ပြုပြီးတော့ဒီဟာကိုမယုံနေအောင်ပြုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါလည်းမရဘူးသူကတော့ဒါတော့ယုံကြည်ချက်ကြဖို့သိရေးကြည့်ပါတယ်ယုံကြည်ချက်ကြအောင်လည်းဘုန်းကြီးတို့ကအကျဉ်းတကားလည်းယုံမှလို့လည်းမတိုက်တွန်းပါဘူးကိုယ့်အတိနဲ့ကိုယ်လုပ်ဖို့သိရေးကြည့်ပါတယ် To just elaborate on the Hiri Ottappa from the practical aspect. Now, in order to realize the benefit of the Satipatthana, yogis should possess these sada also before and during the practice. And those devoted yogis would not wish, would detest and fear losing mindfulness, sati, losing, so that if he or she loses mindfulness, he or she will be allowing these kilesas to enter the stream of consciousness. So he or she is very conscious about that. That is possessing Hiri Ottappa in the practical sense. Then such yogis will be able to
practice mindfulness continuously without gap. However, if in the course of the practice, if there are some skeptical doubt and fantasies and imaginations and thoughts, they are disturbances. Knowing that the skeptical doubt is a great disturbance, one should not give way or allow these skeptical doubt to enter the stream of consciousness. Otherwise, your time will be wasted with the skeptical doubt. Such is the power of Hiri-ottappa in the practical sense. Then such yogis will be able to practice meticulously with great concern to sustain mindfulness. So, previously, before he or she possesses this Hiri-ottappa, he or she may be just doing the walking meditation in order to stretch their limbs, and when he or she is asked during lifting, what do you know, then he or she will not be able to answer correctly. And if you move a foot, what do you know? Or if you place your foot, what do you know? Then he or she will not be able to explain exactly what are the observations, what he or she observed. The reason is a lack of this energy and precision, aiming power and the application of energy, so that he or she is not possessing this Hiri-ottappa, not conscious of losing the mindfulness, so that he or she may be doing it very lightly, not seriously, and in a very marginal way. When once he or she possesses this Hiri-ottappa, then whenever this yogi walks, lift, move and places, because he or she aims properly. Aiming is the jhanic power, the power of the factor of absorption. You take an aim precisely with the application of energy, so that the noting mind hits the object, is able to grasp the object. Every object which arises is noted without being missed. As much as one applies energy in a concerned manner, then the noting mind is bound to hit the object, bound to grasp the object, giving rise to sustained mindfulness and deepened concentration. So, with the power of precision and energy, because the practice is with full energy, practice is taken up with full energy, he or she knows that during lifting, the things that he or she observes, he or she will be able to report in the interviews that, for instance, during lifting, I observe lightness, I observe pushing up. All these things are sabhavas, essential qualities, which one can observe when one watches the object, or one notes the object. All these things are knowledge, panya bala, the power of wisdom or knowledge. So when he or she is pushing the foot, he or she may observe that something is being pushed from the back, or there's some stiffness or tension or whatever, lightness, and when he or she presses the foot down, places the foot down, observing the pressure, lightness, heaviness, stiffness, tension, cool, heat, and whatever. That is because one is doing it meticulously,
one is able to sustain one's mindfulness and deepen one's energy, thus thereby observing these sabhavas. As the saying goes, only when you observe at the very moment will you see sabhava. Not only does she detest the yogis, not only does he do that, does he or she does that, devoted yogis would behave like a sick person, moving about slowly, and then observing both mind and body, like the observing intentions before one lifts one's foot, with the series of intentions, with the stages of intentions. There are stages of lifting stages, lifting process by stages, and with the intention to move, there are these different stages of movement according to the successive stages of intention. And so it's with placing your foot down. So in this process, in walking meditation, he or she will not just observe the mind, he or she will also observe the body. Both the body and the mind will be observed. That is both the intention and the process of lifting, moving, and so on. So not only does he or she observe the mind and body, he or she also will observe the sabhavas of the conditionality, the cause and effect, at the very moment. That old is giving place to the new. And according to the maxim, only when you observe at the very moment will you see sabhava. Both the nama sabhava and rupa sabhava, mental qualities and physical qualities, the causative qualities and effect qualities, resultant qualities. So because one practices respectfully, carefully, one detests losing the mindfulness, not allowing kilesas to enter the stream of consciousness. He or she detests and fears these loss of mindfulness. That is the power of hiri and ottappa. These things are very supportive. These two wholesome, skillful mental states are very supportive in the practice. Once one possesses these two mental states, one is bound to cultivate knowledge and gain insight. Just try it. There is this assurance. So now, of course, in this process, if you are fantasizing, for those who are prone to fantasies, as in the case of ordinary worldly events, what is this? Why is this? Which is this? And if one fantasizes in this way, then this is going to be a great disturbance. There's no room for thoughts or fantasies or imaginations. And there's only room for bhavana power, the power of practice. Fantasies and imaginations and thoughts, thinking that they are knowledge, is wrong. They cannot understand or observe sabhava. They will not lead to the realization or knowledge of sabhava. So the practice is to see things in the true nature, the real qualities, such as the discernment of mind and body. This is the mind, this is the body, this is the matter, this is the mind, and so on. And then the conditionality, this is the cause, this is the effect. And if in this process, if one starts to begins to fantasize and imagine and ask questions, then there are going to be disturbances. For those yogis, there's no guarantee that they will gain knowledge and insight.
So it is necessary that you possess, in order to reach the stage, you possess certain these mental powers, such as the beginning with the saddha, faith and confidence. This much for today.